Yate brother duita ase, kokai bhai ase, etu duita la life ekbar dekhai dibo. Etu brother hoile ase koile toh ekta anguli ekta toh kati na phelai di kena, ita tai laga dhing bi kati na phelai dibole time punchai ase. Aru etu brother hoile toh tai bi ena jonam pa time te tai enaka hath toh sabi finger nathaki kena enaka jonam pa, brother ekbar bhal pa dekhai dibo. Ena dukh pa laga brothers ase de. Tai bi hajira jabo napare enaka dhing biya hoa karne, aru tai bi hajira jabo napare enaka dukh pai kena enaka bishi sal enaka dukh pai kena aha laga ekta ase. Toh sabi hospital jabole enaka dukh, kote bi jabo napare kena ena dukh pa laga video ani dia ase de family members khan. Olop yate ahai kena dekhai dibi, tai laga ghao ekbar dekhai dibi. Ena dekhai di na. Enaka ase, sob yate green color tak bi hoi jai kena enaka dukh pa dikhi pai ase etu wala brother. Aru brother, apni laga hath dekhai dibi toh. Tai etu brother laga hath tu ena tate olop etu bhal pa dekhai dibo ekbar na. Aru etu kiba ekta side dekhai dibo, ena type te ase de. Ena type te hoi kena ena dukh pai ase. To etu brother duita laga story, tai jun kinaka struggle hoi kena ahise etu koi dibo. Aru kokai bhai ase, aru etu wala kokai aru etu wala bhai ase. Tai jun toh ki bosti la ase koile toh Phomching town na, Phomching town la ase de etu, ena apni ena dhuri na koi dibi. Acha, brother, apni laga ghao toh ekta toh yate moikhan te dhing toh dhing te basta thake na, toh etu wala lamba lamba wala ase koile toh kati kena phelai dise. Kati na phelai dina toh etu baji kena thaka ke toh green green color te olai kena etu pani pani enaka olai kena dhing khan te ena bhuli jai kena dikhi pai ase. Aru brother ke hoile toh tai la sai hisab ke toh bukha para enaka hua nishina hath toh enaka dikhi pai ase hoile bi etu family opor te kina laga matter te ahise, kina survive kuri kena ahise, enaka ekta ke toh hath nai, ekta ke toh dhing pura biya hoi kena ase toh, kina dukh pa la ase ekbar apni brother. Aru dhing bi kote jaga te kati na phelai dise na. Aru ita yate ghao bi kinaka ase etu ekbar koi dibo. Viewers khan koa tu, moi la ghao tu, etu ke majo la anguli ekta toh moi phelai dise etu piche te. Aro bi notun ghao olai na ami toh ghumabole napare, bohibole napare, khabole napare. Ena dukh pra buhi na. Ghumai na bi khara khara ghumai. Buhi na bi khara khara. Ami toh dukh toh ki kobo. Aji last upai nai. Ami khan opor te aha toh mangibole moi aha ase, sorom nokoribo. Aji moi manga toh ami khan ke bishi hok pra mangi ase. Moi la bimar bhal kuri dibo. Ena moi mon dangor pra pongji na ase. Kuntu jaga te kati na phelai dise etu toh apni? Etu Rapha, Mon town la Rapha hospital te. Acha, ita sa hisab te ase koile toh, tai laga ghao te sa hisab te ase koile toh, yate etu anguli tu sob ita te buji jai kena ase. Etu sida sidi koi ase, khonda bi bishi khondai, ghao enaka type te ase. Etu toh apni khan bi biya napabi, ena koise koile toh, khonda bi bishi khondai ase, aro last option karne toh, tai la dhing toh kati na phelabole laga last chance etu ase. To etu karne aha laga ase, moikhan opor te video banai kena 1 toka para kiman tak madad kuribole mon jai enaka kuri dibo koina aha toh. Acha, apni la naam ekbar koi dibo. Eko nai, moi dhuri Moi la Khampai ase na. Naam Khampai ase na. To brother, apni etu brother opor te bishi struggle, bishi enaka madad kuri kena aro bishi dukh pai kena ahai ase koise na. Apni la kokai ase koise na. To apni toh hath bi nai, hajira jabole bi napare. Hoile bi apni ki kuri na brother laga dhing anguli te ekta kati na phelabole parise hospital te? Aro ita ki challenges face kuri ase? Brother la family members khan ke kobole mon hua toh, moi chutu mutu hoile bi moi bosti te sound system dhori. To etu poisa pa la toh hoile 1 toka 2 toka pa la toh khali tai la treatment te moi poisa phelai na sacrifice kuri na phelai jaise. Bhal hua nai. Aro bi itya aro notun olaise. Etu karne upai nathaki na moi toh hajira kuribole napare. Ki misa kobo, apni khan pura dikhise, moi handicap manu ase. Moi jonam kura la din te moi ena pa la ase. Etu karne Apni khan pra, morom pra, moi ke morom hua, aro kokai ke morom hua nisna koina, kokai la treatment to apni khan pra pothai dibo hoile bhal ase koina apni khan 1 toka pra lead koina kiman tak modot kuribole ase, modot kuribole, modot kuri dibi de koina aji apni khan la osor te moi tai ena loina ahina ase. Acha, family members khan koa nisna etu hodai kuri thake, repeat kura nisna hoi jaise. Social media ke niju laga face enaka mangai kena, bhik mangai kena niju la face olai dibo koina kun thake, thakile tu na niju la dunia te niju la power dekhabole laga dunia ekta nathakile bi thaka ek kuribole laga dunia manu ekta enaka jinda hoi ase. Hoile bi ita social media te dukia manu laga bi aro dukia la bi aro ekta ba kiman tak modot kuribo mon jai, modot kuri dibo koina aha laga ase. Kunuba dhun manu khan thakibo aro kunuba hodai din hajira jai kena kha manu thakibo. Hoile bi hajira jai kena thaka manu khan ke tak bi aro bhik mangibole laga situation karne hoi jaise. Etu karne hajira jai kena thaka manu khan kunuba ase naki, apni khan bi 1 toka ba kiman tak pare enaka modot kuri dibo. 1 toka bi bishi value ekta ase. Aro service thaki kena nohole church leaders khan alag alag thakile bi apni khan morom pra 1 toka ba kiman tak pare enaka modot kuri dibi de koina koi dia ase. Takan hoise koile toh Phomching town na, Phomching town pra aha laga ase. Moi bi chuti hoi kena, outing pai kena aha ena log paise. Jua saal pra hi takhan moike request kurise hoile bi bhal time napai kena enaka deri hoi ja laga ekta khao buji ja bi dikhi pai ase. Mon toh bishi, mon bi bishi bekhai. Kile hoile ita toh tai laga theng toh last option karne kati na phelabole laga etu hi baki ase. Etu karne family khan bi, apni khan la family laga condition ekbar koi dibo, kina la family ase koina. Moikhan toh hajira kurina kha la family ekta ase. Toh moi toh ami khan pura dikhi ase family members khan pra brother la. Toh moi toh hajira kuribole bi napare. Etu karne iman moi toh kokai khan pra, ma baba khan pra, tai khan pra dia lai khai kena bohi kena ase. Jada. Apni la naam ki ase? Ekbar koi. Moi la naam toh Naphung ase. Acha, tai laga etu, tai ke enaka theng te kata ram te doctor khan para ekku kuch na koa nai? Tai ke toh dawai khai sabi. Dawai khaile kha piche te toh sabo koa la ase. Etu karne toh dawai jua san treatment te loi jaise, kati dise, aro kha olaise, aro bi moi loi jaise. Loi jai na aro rafa ke aha time te toh tai la khao toh buji jaise. Etu kha piche te, dawai kha piche te bhal hoile bhal hoi jabo, aro bhal hua nai koile toh operation kuribole ase koise. Etu nimite operation kuribo koile toh moi ke toh ekku chance nai. Kile moi toh poor family ase, ekku dukh family ekta ase, hajira kuri na kha manu family ekta ase. Etu nimite poisa toka ekku bisaribole mon nai. Bisaribole ekku nai. Etu karne tai la nimite koina aji apni khan ke nidikha la Isu tak ke bi ama khan pray kuri. Etu nimite apni khan pra 1 toka pra lead kurina kiman di, etu pra moi tai la treatment kurina bhal kuri dibole mon howa pra aji ena pongja ase. Etia brother pra koa nishina ami khan toh sukut pa nathaka laga Isor te believe kure. Etu nishina sob laga chehera te sabo naparibo de. Apni khan kiman jon pra 1 toka ba kiman tak modot kuribo, apni khan sob laga chehera toh dikhibo naparibo. Hoile bi ami khan sukut pa nathaka Isor logote log pabole ase koi kena ami khan bhabna kuri rakhise. Etu nishina dunia te toh ekjon ekjon ke modot kora hi etu hi sobse dangor ekta. Nijor dunia te thaka te Isor log pa nishina feel kuribole ekta ase de, manu ke modot kurise koile. Heaven te pai jabole ase. Ami khan kiman modot kurise, kiman bhal kam kuri, etu te heaven te pai jabole ase. Etu karne ekta moi short ekta kotha kobole mon jai. Winter season pongjile toh chimti khan toh, chimti khan pra kha loa khan bitor te store kure na, store kuri kita summer pongjibo bitor te ghusi kena takhan etu khai. Etu nishina ami khan te bhal life thaka time te heaven te store kuribo karne try kuribo, heaven te rakhibo karne try kuribo, manu para mota paji kuri kena. Ena hoise koile ami khan te heaven te pongjibole ase, Isor laga right hand te bohibole khan ase ami khan na. Etu karne ekjon ekjon ke mota pati, ekjon ekjon ke bhal rasta dekhai kena prarthana bhaya kuro de koina apna khan opor te bi etu request kuri dia ase. Aru moi bi gao thik nai, 1 week nisna hoi jaise, khasi khan olai kena, no, gao sob dekhai kena, join join de na dekhai kena, ena thaka laga ase. Hoile bi etu brother duita toh jua sal para request kuri ase, hoile bi gao bi thik nai, hoile bi aji pongchibo parise. Isor te bi bishi thanks. Aru apni khan te bi prarthana bhaya kuri dibi de koina apna khan opor te request kuri dia ase. Aru koa nisna brother taijon laga life opor te morom kuri dibi, bishi struggle kuri kena, bishi face kuri na enaka aha laga ase. Toh apni khan la mota bi lage, apni khan la kiman tak dibo pare etu hi treatment te jabo paribo de koina apna khan opor te koi dia ase. Toh yate para end up kuri dia ase. Thank you everyone. God bless you all and love you all. Bye bye.